Hey, ich suche den Strike DM. Ich würde gerne mit dem über die Verherrlichung vom Militarismus reden. Okay, keine? Keine? Geht mir darum, dass das Militär oder die Armee eher in Verbindung gebracht wird mit Krieg oder. Wow. Jesus, chill, chill, chill. Also, dass das Militär eher in Verbindung gebracht wird mit Krieg, Tod, Verstümmelung und. Jetzt langt's denn. Jetzt langt's denn. Also, mit Verstümmelung und Armut in Verbindung gebracht wird. Deiner Figur als Militarist verkörperst du das alles, was nicht so cool ist. Jetzt langt's. Holy Jesus. Hätten wir das Thema auch erledigt. What is that? What is Cover! Cover! Get down, bitch! Ah! I'm fucking hit! Hey, good shot! Good shit! But these aren't charges, these are death. We're killing people because they're there when someone else attacked us. Because we believe that if we kill enough innocent people, they'll stop the people from attacking us. But what they don't realize is the innocent people we killed, it was their brother, it was their uncle that was trying to kill us because we already killed his three children.